Үтүө күнүнэн оҕолор! Бүгүн биһиги Аҕа дойду Улуу сэриитин туһунан дьарыкпытын саҕалыыбыт. Бэс ыйын сырдык халлааныгар саха норуота самаан сайын кэлбитин уруйдаан тунал ыһыаҕы ыһан үөрэн-көтөн сырыттаҕына, 1941 сыллаахха бэс ыйын 22 күнүгэр фашистскай Германия биһиги Ийэ дойдубутугар түөкүннүү саба түспүтэ. Аҕа дойду чиэһин көмүскүү норуот бүттүүн туруммута, байыаннайдар фроҥҥа ыҥырыллыбыт аҕалар, убайдар эрэ буолбакка, колхозтарга, собуоттарга ханна барытыгар хаалбыт кырдьаҕастыын оҕолуун бары өстөөҕү утары кыайыы туһугар өрө турбуттара. Ол иһин бу сэрии Аҕа дойду сэриитэ диэн ааттаммыта. Тыылга хаалбыт куорат олохтоохторо, оҕолор, кырдьаҕастар, ийэлэр, эдьиийдэр сэрии сэбин-сэбиргэлин снарядтары, тааҥкалары оҥорбуттара. Тыа сиригэр хаалбыттар бултаан-алтаан, үлэлээн-хамсаан, харчыннан, таҥаһынан көмөлөспүттэрэ. Барыта фроҥҥа, барыта кыайыы туһугар. Бу сэриигэ элбэх оҕо ийэтэ-аҕата суох хаалбыта, сир үрдүгэр ытаһыы ынчык иһиллибитэ, харах уута халыйбыта. Сэрии 4 сыл устата буолбута. Бу сэриигэ 60 государство 110 мөлүйүөн киһи кыттыбыта. Манна Москва, Ленинград, Минск, Сталинград, Одесса, Киев уонна да атын куораттар Герой куорат аатын ылбыттара. Тоҕо Герой куорат диэн ааттаабыттарый? Тоҕо диэтэххэ, холобура, Ленинград куораты өстөөхтөр блокадалаабыттара, ол аата төгүрүйэн кээспиттэрэ. Бу куорат олохтоохторугар ханан да ас-таҥас киирбэт гына. Ол да буоллар куорат олохтоохторо фашистарга бэриммэтэхтэрэ. Саха сириттэн элбэх саха саллаата өстөөҕү утары хорсуннук сэриилэспиттэрэ. Олортон сорохторо сэрии хонуутугар геройдуу охтубуттара. Сорохторо кыайыы-хотуу өрөгөйдөөх дойдуларыгар төннүбүттэрэ. Сэриигэ ордук хорсуннук кыргыспыт, элбэх өстөөҕү сууһарбыт дьоннорго медаль, орден биэрэллэрэ. Онтон уһулуччулаах героизмы көрдөрбүттэрин иһин Советскай Союз Геройа диэн ааты иҥэрэллэрэ. Сахалартан бастакы оннук аат Федор Поповка иҥэриллибитэ. Бу ынырык сэрии 1945 сыллаахха ыам ыйын 30 күнүгэр Советскай Союз фашистар дьиэлэрин үрдүгэр былаахтарын анньан кыайыыны биллэрбиттэрэ. Ол иһин ыам ыйын тохсус күнэ Улуу Кыайыы бырааһынньыга диэн ааттанар. Бу күнү сыл ахсын үөрэ-көтө сир-дойду барыта бэлиэтиир күндү күнэ буолбута. Кыайыыны уһансыбыт, бэйэлэрин олохторун толук уурбут Россия буойуннарыгар, эһээлэрбитигэр, хос эһээлэрбитигэр, биир дойдулаахтарбытын кэриэстээн биир мүнүүтэ саҥата суох туруоҕуҥ. Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат. Вечная память жертвам Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим за свободу и независимость нашей Родины!